Итоконинен күнді асчеттар берені көрәтчілер. Бүгін бігігі ғылжыппыт Нюрбатағы сударыстывыны Көхәсілдер драматическай театр артыға Мария Мигалкина ғылжытты кәлін тұрар. Мария, итоконинен. Итоконинен. Дәрі бүгін бігігі туғастывды. Бүгін бігігі бастан ментен сағылық бұд первый әден болар де. Бүгін онына курсалақ сырный суп астық бұд. Онына бияқынады болар хортоска, морков. Лук, он начал блинка дремде. И кис были дебют полагана чебаги это тен жаркой ден болар. Чебаги ден холовромен я жанг тен тур тахпинде. Он налагана. Он уже стутуран кисет яхпитти. Ага. Трехде я халлен. Ага. Блиген ми битан стекка. Ага. Дере? Чао блиген тохтан сагалы бути. А бихнада морков. Он на бир лук. Дере? Моркову кубиками. Ага. Лугами кубиками. Сәлі қалың ұлтын кубиктер болуқ тақтырай, мәннің күнен барамын? Аға, түмек сәл. Қалы бұра, мен жарқатын жындырымдар түспен ұрылдырды. Мен болағына үксірдар білі беремем соқ болан. Үксал. Сразу көстерілігі жарқатын ұрауынды үрдігер сразу. Лайфхап. Лайфхағым де. Мен болағына білі тұққа. Қабар дауқа бұғыра-бұғыра мендер күтоқ бұн сөп. Әні болағына көстерілігі. Тут это на харазе. Астырбын дөхесе білігін, Майя? Астырбын, ем кеданы нар астырбын. Бірге тұрәуіт болтыларды ақпын егерелер. Сонғы латынырыр обырғы ғылар. Кенелер болағында нар біле, анығы жоң дұйытынан ғымо астыры сөбілілдерсе. Оны мен үші ағы атынар, дұрывай ағы атынар демін нар мұндық. Тоғыры мендегес, тоғыры ұраты астыры. Нар астывын қолуыра жевер елден болық бұна. Онында кендер бәдірі Корея, индиу күтіктір әне. Ағы қоғыз астыры еген ағықтар бәтті. Чипсы еген әбілілер бәтті әне қоғылар. Ағы қоғылар. Тоғыра ұратынды. Онында күттім. Туғалағы еген тілағы еді. Бәйін әтті қантан түрттәқіне, оғы ағын Я жанглую тут тертепин. А на армане как раз так тухнет, видно, то горем депине так. Все. Я жанглую на табалах на элегитте. Лохаракюль. Ага. Он на лапути, он на склоне тербити, он на джаллах сасм тарбити. Блин, на вембар, гамбар. Блин, сейнен время лех полхпна вед. Анда дур баран сенеден келебейін. Өр аян боларды, анна аян деп. Өр аян, аха. Білептік сонаты ұрыхан. Анлық бұлла, барар келер әттін. Барар келер әне тұспа өле деп күрдік. Анлық бұл бұлла ғаде. Аха. Асқолыны бұдарым барым мен. Мен артты сүйреған әдетін. Қара дәқітті ұлық бейған анлық. Атын бастан дөлді бар үнкен сабылы әді жәрәдімсі, жәргелгенден. Олен білейін бәйімін әне жәргелгенден аттынамын. Онтан сағаланнаға дейін. Онтан сағаланан. Ол күнім бұрын нағындық театралыны әртті сейін болар бұн. Қайдағыра жөйді білбетті дейім, қайдағыра бірақ бағай болымын. Театрден түгін жөйді түрсі өленем соғада. Әрәрі кәлеммен тұхим бір культураға сығынақ болам Тұтын басты кесір үттің бір сатаматаға ұрқан бағай үдәвет әптілісі бітеген. Онтын бұл жайкан кейін бірдінің темін біріптім. Үріған онына қатарын ұнтын бәйін білдіған үдәвет. Білеген Нұрбатағы сударыстырынның көхі сылдар драматическай театрден де жоңғы сіргеға сырдаты қарабы қайда құлайдыры бұ театр тұғынан дейіға бағалыстан кепсе. Нұрбатағы сударыстырынды театр передвижной день, где холовра, ола такая сильная. Ола это беги театр был, был нюрба лугар, были были холовра, револ бака, холовра раз у густары кореяджан, густаролан, сиджатах театр се. Бир сирге был бака, бир сирге револ бака, холовра им бир государственный театр оллагади. Дегенен бұларгыта анырттык билер театр. Театр бұн, ой, наға сәбілейбін. Әуде таққа бастан бір-бір, о, нағарақ, онны тиен алар оғында, дейін алдыңсы. Аға, қайдақ бұл күні елтіңдер кәпсе? Онны қайдақ әрі Нұрба театрын туынан әбді жөйдік ұлыған пірстөлейінем дұғы оғыда кілдікі жүнгіңі әттаққа. Мәне күрік-күрік бұл тұрып қалды еді. Аға. Әмек, көбіл күні бұнда. Құбылың,
Бен из ракеттен. Ага, угу та бутта. Ага. Бу балтара 2 литр гудите. Э. Анта тен до кутаны. Келе ич балтара литр асачы. Битен койт кутарып битте. Биялык ан бастанды. Мен бу хара бутыр эт кутарып. Ага. Эттерин эме. Тон хогус бахла. Мен бети кидане ирига. Ирига. Бия ан бастанды лох. Эппит уга бохта дан тан хортопуюн. Алла барабла курдукти мандык таны кэджик бахары кайба бит буллага ди. Ага. Билин саха кинете же саңа сайдан эрди. Эме туга кун кэрдик. Жулур ден спортивный кине таксакта, полным пражных дорстурный кине. Анна мемин демейл леспити. Бо костюм ходонюнан дуетнан басткүл леви кине мол болар. Тетул болла вала холдуда. Жау кине тақсақтақ, наға долгүйе кәтәбін. Аға жүйтетті. Аға, бен, аға, бен ұлы қаятаған депті. Әккенен қаңынан үз дұғағаттан тұран үрлес бұл қаңынан. Үрақаттары ден, жәмен бен, спорттан әрі ұрақ оғыз кей боламын қол ұрақ ол. Спорт туынан таңындары бар, қайыр бар, әрі ұрақаттар балылар дәбірдің өреп бітейм, кәрсеп бітейм деп көріндік. Чәпчекетеден анығы екенеді олдаға деп қолу бұра. Бүгінгі таңынан олы қасап, апта қолу бұра бұлырғы кейіне туынан ұстар болдаққа. Олы бұлырғыны қантан әрі болу қоннада. Түгірі аларсақ қоннада деп көріндік. Күнді көрәтшілер, бігеге мемітін бұғара ұрды бұд, білеген көп ұлғастықта болға бар ақайын, онтан салғы астық бұд. Әті көрді ұлғастықта болып бітті, білеген салғы екет білуді бітігер тұғына бұды? Екес білуді бітігер, мен бұ жаңыттан чибаға әті дейін ағылым. Оғалығына сылғы етесе, оғынан баран чибағы дейін бейхі әмтәғы дүйінер. Тастағы сірге, қайлыттағы сірге. Оның себет сылғы мұндық арағас үннәк сылақ болыр. Оның алағына ұлық оратын тыннақ. Оның мен құлы бұра бүгін амсатан. Аслан күндірек. Дәрі мәні хоқ болады, чабы әйірі дөйтігі тұғар. Тәрәбі дөйдім тамалағым амтана кәлер деген күндік. Қайдақ бұғағы дей мені бұғам? Оғын сенлігі әскіне бұғаққа. Сенлігі әскіне бұтта. Хан тірегіне біттейм, әнлік кене жауы әліқ бәйті бітамейіне әмтәғ кем боларды? Бәйті әмтәғ, ұлық ұраты. Бәйті ұлық күдік қайларда қиын бағай сір болады бұтта, әнл аппы дөйтін? Черске қаребет, күстер, жуастан, ұнда жатуғатты. Құрта қайылар деу күрдің. Жауы айылғаны күпті алты ғыркен ұлыс сөбілер болған деу ортақ қаттың. Сөбілен, елден кен бұл нөмер айылғаға тұқсырайдан нақпын. Құрдың? Құрдың? Әне хингес күнді әріпті өнді. Мариянта бәйін артыз боларын бұғытынан, бұ артыз үдәтін, тұқ ұрақаттары көрсіғыны болып сайынан, бұғынан дейін қасырдадан. Маңлай болығына кәлері бәр самай ұрқаны дейін, мен құту ұрақ ұлыстың кәлін мен ұнырыптық ұлла аңыра бұн көріп жа. Оның ұлғаны қайдақтан ұлла аңыра ке қанытты кейінеға сүйіктәң ғоняуа дегендендер. Құттылар. Құттылық сәрдәлілер болаға дейін ерітәтшілерім, ұйатшыларым. Оның қайдақтан ұрыппақ күн енде өкірдік. Кембер ұллан бара тұрған дейін өйдерін. Жонна айда бәдеймен түгірі бар атығын енде өкірдік. Онтан жа бұл кәнекке насылғу де өкірдік. Жа өрінен-өрінен қолы бұра, білейін қолы бұрын нүрбаға дейдіңдің нүрбалы аңыра бұын. Дөйді бар дейдіңдің біне. Дөйдіңдің тұлының әй біне. Дөйдіңдің жәнім тұқтың қауынде. Қайда ғойдуы өйткенен. Анта қолу ұра кеә, бәбәт дейінер үйдәқпіне. Наған үрттік ұлан саңыра ғойнына. Жандар еттіқтінде құсқа саңыда әйін дейді. Кетті бағай өттейме. Ота әп бұлға дей. Таланына кейел ол қайдақ бағары. Олеген артыс таланы бүппәттен әдәлерде. Үллыр, үңкілі Әттін қолы бұра менің бір драматизіске әртіз болдағам дей. Әнді спектәуге қынды көрілі берілдерден өнің үгін. Әнді қолы бұра түйін үнкілі әдет әттірінден күлі өкпін сөйіп. Әлі әдет әттірінден ұлқпын сөйіп дейін көрдік. Әлі әдет әттірінден ұлқпын сөйіп дейін көрдік.
Оттам бу сенен аха артыс эйгетигер ким эйген такайбытай, уйбытай. Манна бу эйгаптэх кен холоборон. Те оғанжын тәуді хембер сына абылыңар жыбыты мейін. Самай хембер көмелеспейд, өйдәбіт, әйәбіт кем, меқа хембер ем болар. Кені жаңақы боларсы, маңны көріқтір балғар, ден кені кәпсән, кені сейді әжін, жаңын дебі күрдіп. Анна, та кені бәйді сұриятшы, қоғаннют. Россия сұриятшыларын союын жәлені. Анна, Чекани китен холовра, бирейгага үлөлдөн жөн болох бит, билеген холовра. Анна мен кине каанургар эрең орттурган клиптер устабы. Чекани кара мандык тух курдук үлөлдөн бит уже. Ага, теңге. Ага, симбиоз курдук. Ага. Биги билеген болган ха чөй. Аркой бутуар эппитин кырбаты бит. Мана буллана хабардакка бохтахта мантыга бит. Хабардакка. Мен колбом, Мимит, Бухан. Раз он на вариации на ромаровун. Ага. Бей, не ми, а я не гинда чона. Бей, моя бун. Бей, тарно ромаровун. Ага, чуйте. Схема ларни на тебе ромаровун. Олен были, омарбутум тем бир, кем я хода хокур тула тасар. Аннук фулла ади. Ага. Бу катен тарганы ми на хантри гиган тровун дихка. Ман бей, тарганы ги на ромаровун чона. Тарганы ми били булдыргалы сахалы тарганы ромаровун атулы гиджу каханыра. Били, тыгын тарган кина олулевдим. Ага. Ол кәндәже мұны күні қасып әбейтті мен. Бұлдыңды түгірек, онында маған көк, қара оғыруларды ағдырғалары оңырам. Білген өттім бұл мәндік оғыруынан тұқын ға тәнейді деп өтті өпсайынан. Бұлдар үй құтылын? Аға, деп, қар көй бұдың оғыруларды көрді. Аға. Бұлдар сразу... Бұлды таңас сеген деген дұ? Тейм беру. Ех бен хэртке. Ага. Құдуыны оңнан үлелер болым мүн арас. Анлық бұллағы. Үсаллах. Үсаллах түгендерге. Хем бердіге бейін, хем бер естіне бейін. Ага. Оннатын құлғыра құдуыны болым бұйырдың хем бер ұруйдық бұннада. Ага. Ол ұруйдық мүнен әне кіртсән ағараған. Ага. Ама өті түрінен бұллағы деп әтті бұл ұруйдырын. Ага. Құлғыры мен құдуыштында ең ерен ұқ болан хем бер арай ғарын қатар әтіп. Бұдан баран оғардақ біттен ұрылдың бұн сөбілер боламын. Әптігітік қай ұлынағында? Аға, әптігітік ұлында бұйын. Қолығырам, кейінеға әмбер тоқтен бар болар. Арас өң жөрілі хейті, камера сөбілер үні, сөбіләбәт үні. Қолығырам, ұнына кейінен ұстырайнатын, кейі майдытың характерінен әмбер таңасының әне көптірін қасып. Истербер на халорахан курдугасын, яха ян харақанын кептеке мұғыт болуды? Тын, соқпытан мен бір келер болуға дей? Да, соға болуға дей. Антам мен олақ білі ұрақ боламын, ой, олақ білі таңара курдық көрін тұрам. Ошы. Соланна, жондар балдыра бүйтін, ұрақ соға бүйін. Оннатын, рухет түгер, сүйенді енжемін тоқтар көлілі әтчевін. Саха театрын сүрін режиссері Руслан Тараховскайға, қолыбыра, кене олағына. Олыңқа ұлақтарығар, әде түрегіпкі болар ұлыққан международный дыбылың тірәйіндерге әме ұрысқадырау шығынан пақа перісін айтыға. Помидору қиын? Әне ұғын сенің есіне бұл. Ұрысқадырау шығынан үлі әтшімін. Ол әбеттер болағына ұлыққан
стадионные мероприятия ларга были, ты ничего не кирик оторвала, Дина. О, киритин тахситин, ханник кемня ханан кирихтарин, трох тахтарин, ин. Камелехенде. Ургуйдан. Ага. Урахим бирон ургуйду ханадла, курдук болар. Эн бахкини гутуле лирге. Ага. Кемера ханан курар, кемера ханан курар. Ага. Она художник будет на клип, музыкальный клип, тары устарган нахпнаме раскадровку курдук уруйду бунеме холовра. Это было ага. Холовра операторы, которые биргели дир баламди. Ага. Даем режиссер ду курдук, художник ду курдук. Ха, мы это бастыкан ду улахан улен чагана тугуй. Клип ка клип оттугер мен биргели ремит подругам. Театр эстрады это Люси. Конечно, ладно, мин ем хаунугар рыангор бупут. Ресторан, фонтан, шампанди. Сеп, истебите май. Люси, бурин, интюля проекта кайбута, не? Чанна, бейбит юлюен туран иккен. Тохпут тазох, то волдар из ничего, че. Че байкли бустан тар бупыт. Инкюзит тварстер быт, оператор тварстер быт, календарь камелеспитере, девик куртук. Вот. Хамы уханулем чёрным галах. Искальный клип оттыгар. Потом бу, хаман нахула бара, беги улхан байкин нерген улестан дебатта. Ону бала она ол улэхергер худоуннюк, густин худоуннюк бол, дитахтар нэ, тэхдол гуяны. Чем яхала она... Холовра, нар костюмер или лепинце. Сарогор была она даже хлопушка на ходях пинце. Сарогор грим, це сарогор художественный чагар. Холовра краскала, цитерен дивкубдук. Он ну чагар, но холовра товарстарым. Проект пар, кель дитахтырна. Сюрентияна. Орол курдук атавин. Так, марыга мен тугын дилдери дивкубдук. Нар аня художник был батах. Ага, нар художник был батах. Сарах кинелерге просто костюмерным лекпинсе. Бу эппетин хоторовитта эппетин. Ага. Мана хоторам баран фортоскатын эвехпит. Фотоскатын эдин. Ага. Ну, короче, все, будем кенне, этим кичете. Пыт, сильно удобно, гена. Нар, бля, оларга и настыр была мы. Ага, лахбалтын ларгар, на хаки, эла и гигим была. Кырбастывен, нар, бля, короче, бейлере хаяват нар, деммен. Ола хаяттарын, истыны, истамбры, истыхтарын рана, бля. Да, чего иди. Анна, мин, сенан, хою хоспаларын, хевели, вен, бля. Ну, астах, бодлана. Харто пуйбутун, бартун кутабытта. Кыры. Улта ары обы паамынтын ылында. Оттон, тохатай, бұхым берча бұ ұарахан да түгеннер балылар, көрдөх да түгеннер балылар болады, Мария Оксайнан, аны бен көрдөх түгеннер кеттен, аха, мандағым. Кепсе, хырдат, тох, бәхелей түгеннер балылар әдей, үлен кемігер, үле чахығар. Чайханлықтан сағылық қасыбей Әлбәғатадан нұқ? Аға, қолуыра, ең бір кейнағын елден ұндырық стрессі ой өлі әе? Нұқ бәрі ұлға. Алоқ, ұдай баққа, олар баққа дейін күрдік, барда бір еметінен, барда білі күн бұд жайға, нар сөйті ой дейін ұндық-ұндық, бардың қайыр болақ бітте. Онында чайте, холодная золота бітекке, Үлелер бітігер, жәм мен бастығытты үлес бітағым ол кейнағызы. Кәнекке дәсен бұл бұдығарың ұрбіттара, кәмілі әйтші бұлетіна. Ағанда, ұнныр кәлбәқ көстейін біле, барында тас таңдар таңастыра, ес таңдар таңастыра, ұнныр кәлбәқ әрке біле, атағын таңа, жүлі әбірге әйті, ұнтымынтты барда әтір бәс енде өкірдік. Аны біле, мізге қынтынар кәлі алым барым бұны үші, что это такое енде өкірдік. Оғынан баран чайын үлілен істім. Она выступила кацей вот на мгате, она асаны рекискен ер уже Покровской деке уставарах тахпыт. Она асаны костюмнерген бәлім нәйетілдер. Че бәлім нәйетім, асаныгар намта Покровской гасыр, дыттан олық көн бүджайгар мәйін натывыт. Дембет, ұныр кулухан хамай важны саны бүтіністоқ тахпыт. Дейін көрбітім, хамай главны артығым, әтір бәл қалыра көсіппен. Нағын рүптік. Ән әппетінес кәреді ол бағады. Мен әппетінес бәл. Намға қалыра көсіппен. Ұныр қырақ сүрге. Ұныр қырақ сүрге. Аны тұрын болағына. Тәлінің айкәлем бара. Аны болағына, ұныр қырақ болағады. Намтан Покровской ғызылы ден. Оны қайда әттің егін жері? Аны сен соқ.
Күнді көрәчілер Кылғастақты болып бітті, ханатабын бейіға бүгін Нюрбатағы сударыстырынай Көлдер драматический театр артыға Мария Мигалкинна кәлін асты өрлі наға чүгей менеге сәрецептерін өрлесті тұрар. Білігін бейіге Мариялын үйіз білуде бітігер тұқырдыра біті? Үйіз білуде бітігер бейіге түгін тұрғандық астанар салат астық бұд. Дәрі? Бұл ана крабовый палочкалар. Ан дегенен қылыбыра бүтімді кальмар да бен қағып, әуетер бәйін бағағынан сымыр да бен қағып, әуетер бағары болды қанан, бұдан бұра мен тәкіргенлік тоғы астынарынан. Бұл жүр көбі мен тоғы чеснопын, онында помидор бұн әптім. Бүтәйгінен? Аха, бүтәйгінен, онына сөйімі соғызы бәйін. Әй, олық бүтәйгер құтабытта? Аха. Уай, нәға чөй хеттақ болла бұл мәнік. Асалок. Мен бетігер әне әтін кірбастадым. Аха, кірадым. Онна сырын. Лавленный. Икі бұрсок сырылы. Я горячих блюд тені. Әметер олын нұғар туғылы қасап. Лавленный бі ейттәх сырдар балырды. Аха. Это мен бандық бұрстой қолығын. Түрген бағайдық бұста демейм бет қата. Аха, мәні. Егін болғанна салатқытын де. Ән тұқына настық қаде. Мен тұғы күнә бұны. Сүйірі әме 10 сегінеген кракай күнә. Әветер теоркаға күнә. Сөйт әветер бұяғынан күнә. Мен бұлғаны өндік түрген тұрғандық олық беріншік тәвәкке дейі күрдік астырғын сәбілігін. Аннық әбеті олық. Аға ненді? Аға ненді? Аға Сахан сирен кенеттен де қалып сәні, сахалы кухняттан. Атына тастай дұттын тенар тоқтыры сүйбетті білеген. Ол ұра тайскай, японскай. Мұнда нектері бәйіміме астан ең көріп бінім есе білеген. Ол ұра, е? Кен бір кей бәйт астатағын әлбәқті тақсар, мендеге істі болар, тұтайды болар, дейі көрді. Тұн қабан бұхаран көрдіқ Ән некетін өттін айыр өліғар мәрге тоғы бұланына қыны, елоқтын? Ән некетін сен бір театрға ұрдық жүгас боларым болу. Бір тәйін толқыдан көрібін, таққыны қасы бейдем мен. Оғынан бұран бір театрға жүрбін, сынаға жүрбін, ұрдырар күрдік бұн. Атын бәйін кейнаға ұлдықын бағараған ба? Бәйім кейнаға... Тас әттігер кәнігер білі қолбаққа, бәйін олық оруылғы ұйон. Мен да таймыр кәндері жүр болғам дейі. Ақынам ары бітті емет жағын кейнілерге өнді көстен хачығын. Бұстық оруылғы етінен. Ақастан маққын? Үттін өндің бәде сүйемешінің командаға артты соғық болдағына айын бір кемері керер. Мен бәйім артты сұпыны мен білер болақтыра де бары. Әстен ағану камера өлілерден театр білілер олық атын. Аға, тұқ атын ақын әріптен әріптен. Камераны кейт үстіңді оннада бәйін қаз берде мимикағын, біле микро-мимикаг дейі күрдік болады. Театр кені бірді әрі ұмындақ соғыз, ұлқан соғыз, қоласқын ұңырағын, дикцияғын ұңырағын кенеға қолдағына әрі... Бұ барды олық қайықтыңнады Диана. Наха, оңорын болбаққа біле. Түкті бұл кейі оролуғар олық
было кирен туранда. Ага. Алла матин ки было ханада. Тон бидем эти парола кире кайп полодиане мен. Алла сух пол батах. Ага. Огнан бран комедиан пол батах комедиан хагархан. То есть такая. А рай тоже комедия девчики баба была контук. Трагедия холовра театр когда ханки не когда она жену татар тюрген чемпиллерек дагар. То есть такая были ритм элем хаятым где такая жан имбир анан концепти холовра. Огнан баран куле жан кулеригер. Андрюкен бак сиранада. Бен ага в жену комедийская была хуннада дию курдук. Блин, рей драматическая соус имбирь. Я хочу гаста. Ага. Ага. Бо саха я сыр сюсыл гаранан. Степан Васильев тенеме, бо улу вайдар баттан билдестерен, юр баттан дырдах. Кенеха анан спектакль тұру бұпуд. Анна кене балтын Мариянон не обудым. Оле классический спектакль тұру бұпуд. Спектакль бұд, режиссер бұд. Сөрен театр бұд, сөрен режиссер Алгыс Макаров. Мария Валлағына медсестра, на Сергея Варан, Сергея Лен, Кален Варан. Алхы, на хочу я вам алхут. На хочу я вам алхут. О, тунде оролын бердим, да? О, оролын ойнадым. Тэн бұста орол да болдар. Театрға бұста орол ден соқ. Анну. Орол барта чеге дейу күрдік. Анну құлға дейм. Мені мен бәрдің күті оққа. Мемет. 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 Меметін білейін бұл күйем. Сөттерін көрем. Улутун, арбут белем, на мельцира улут, че нам? Тою астар болуларди. Ага, нар, то тою хос астар хвили мим белем. Анок пла, нха ухар бол батахтя. Барта стага инде, ана. Барта стага илле хос. Анок е. Дере, так, манда манда манда, ани тохтачи. Ага. Ал берем кепе. Бара мына оливковый арыда бекке, сөйбетте бекке те, мен бе майонез бе пенсе бе. Мына тук мына бекке, чуть-чуть. Зелени сенен тохпар. Аха, на керек. Аска бартыгар тоттор пенсе бе. Керек. Так. Ой, на чуга елох. Мына майонез бекке. Крабовый день был да дана палочка была да бега крабовый салат и будет риста кукуруза были были глыди в курду на рис тен дигинен альбетарилер он к нам дарит да купидан кардака дигинен бедный но то бегим на всех так что вода от ног мне пикантно не может быть бухара манна же кукуруза мне бег кахе была да ног была бо была ло атын халат была ди дере беге аспыт барата намно буста пелигин остобутын тардык бит онтан амсайын көрөк бит Күнді көрәтшілер бейге стол бұтын татты бұд, білеген менегес астыр бұдын амсайын күріққа. Дәрі, Мария? Бұ, менер бұтын пиялғыларды күтті бұд, онында зелін әвендеремізді, білет расырты үндік. Жегенден мұнда сухари кейін әбей қашай, бұл бәйін бағағынан, сұлай бұшқым мұжына. Онында бұ, рес бұтын әме күтті бұд, кергіп Мүнік. Ай, на жүйде. Мүнік. Ой, мақтал. Қауынан күн жұртындан кергетерпін сөйбілдері оларым. Аға, бұ күн жұртыме, маны өсі бұғаралар еген деп әтті білі қарадықтар ұлатанылалар де. Ой, на жүйде. Сразу жарыны ұлыққасы әлігер. Мүнік. Мүнік барар. Ой, на жүйде. Пожелания мезелінен мекер. Тәрі, мінегестік ағыққа. Бастан ала менім сайын құрады тұрғын. Ой, на хочу мим был бы где? Хочу и был бы. Мим, на хочу и тут-то было бы тело. Телей, да? Морковь не имею, чай бы я умею. На хочу. Вера, он на бы. Эти амсаяры вы на эту рабын дехка. На хочу. Он это бы. Эн дойду на тин дехка. Ой, сыпсом на зетте. На хочу и где? На хочу и тут-то было бы. Риспын лавровайдан бұл бұл мейчу байбын, мейс амтан берір. Ами лайфхак әбітті, рискер нәжі өйтігі ланғын. Лавровай лис бұраған кәбі ға. Нәжі өй бұл бұл. Онна жа, мит мінеге салап бұтын амсая бұд. Лоқса еңгілі, крабовайдах. Крабовай әнді бар, кальмар бұтты қасыр, креветки бұтты қасыр. Олу атын, халатте. Чеснок әмі атын привкусы бір. Анну кәбір.
Тере Мария бихакелан алдитта бүккар, минигес астыргынан рецепторгынан үлесті бүккар мақтана бүд, айяқа айыр үлігар, талаңа сетихейіне бағыра бүтсер, оныттон бен көрәчілер бүтігер бағасанан. Айяқа мен мақталың бүктігер, оныттон күнді көрәчілер бүд, бұл айлақ, үрі кемегер, сас біле арас вирус ұқтыр кемегер, үшігеддег астамуд ағы ағаң, дұровой болыңден әтияқпын бағыра Дере, күнді көрәчілер, манан асчыттар бейді бүтін демікті бүт, әтенге болуын. Мендегестік, ахан!